Уус Алдан улууһун Курбаһах нэһилиэгэр Окоемовка бөһүөлэгэр үтүө дьыала хамсааһын нөҥүө үһүс тутуу культурнай-спортивнай киин үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Нария Бочкарева сюжетыгар. Окоемовка кулууба 1952 сыллаахха сэбиэскэй кэмҥэ тутуллан үлэтин саҕалаабыта. Ол кэнниттэн эргэрэн, эмэҕирэн 2010 сыллаахха көтүрүллэн, саҥа дьиэни тутууга нэһилиэнньэ барыта турбута. Икки сыл кэриҥэ олохтоохтор 800-тэн тахса мас кэрдэн үтүө дьыала бырайыакка киирэн нэһилиэккэ толору хааччыллыылаах биир бастыҥ улахан тутуу буолла. Ааманы кул тутаары бэлэмнэспиппит. Онтон былырыын правительство отчуотун кэнниттэн кыыска тутарга диэн таххыбыта. Онон Александр Николаевич кыыска тутуохха сөбөбүт диэн олонтон саҕаланан бу дьиэни дьиэ билигин бу таттан культура уонна спорт киинэ буолла. Инники өттүгэр заллара суох буолан культура киинин кытта холбуу спортивнай зала тутан үлэҕэ киллэрэн олохтоохторго икки бүк үөрүү буолла. Киини Ньургун Оҕонньоороп салайааччылаах Якутск-Гострой хампаанньа тутта. Былырыын баччаҕа сэтинньи ый бу күбэби иһиттэн иһин саҕалаабыппыт. Саҥа дьылгалы акылаатын стойкаларын бүтэрэммит олунньуттан кэлэммит иккистээн кэлэммит уже күүстээх үлэ барбыта. Бу киин үтүө дьыаланан тутуллуу буолан үгүс өттө олохтоохтор күүстэринэн тутулунна. Манна ордук бу тутууга ыччаттар төһүү күүс буоллулар. Кыска тутулларыгар элбэх туохха көмөлөстүбүт, ырааһырдыыга, кырааскаҕа, сууйууга да. Аха, уонна булааттан барын ха үөрэх айһыдьабыт. Манна кыра нэһилиэктэргэ дьон олохсуйарын туһугар сөптөөх усулуобуйа баар буолуутугар улуус дьаһалтата сүрүн болҕомтотун уурар. Культура министерствота, спорт министерствота, мин сахам сирэ хүрбэ биири сүүйэҕэ хамсааһын, улуус, нэһилиэк барыта маннык түмсэн үлэлэспитэр бары түттэн хайан бу аһыллыытыгар даҕаны олорор олбохторуттан хаҕалаан аппаратуратыгар физкультурнай инвентарыгар тиийэ барыта толору хааччыллан аһыллыбыта бу киһини үөрдэр. Олохтоохтор бу тутууну культура сылыгар анаатылар. Киин аһыллан культура уонна спорт чөл олох тэҥҥэ дьүөрэлээн сайдарыгар бары условия тэрилиннэ, бөһүөлэк сайдарыгар бигэ укулаат уурулунна. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.